Cyn yr arolygiad go iawn, nid oes rhaid i ysgolion fynd trwy arolygiad ffug. Does dim rhaid i athrawon ysgrifennu cynllun gwers manwl ar gyfer pob gwers i'w roi i'r arolygydd. Nid oes rhaid i ysgolion drefnu cyfarfodydd rhwng eu partneriaid allweddol a'r tîm arolygu. Does dim strwythur na ffatrwm gwers wedi ei gymeradwyo gan estyn. Enghraifft, mwyn barnu bod gwers yn effeithiol, does dim angen i athrawon gyflwyno amcan dysgu yn ffurfiol ar ddechrau'r wers a gorffen trwy dwyn y dosbarth cyfan ynghyd. Cyn i'r arolygwyr gyrraedd, nid oes rhaid i ysgolion ddiwygio eu polisïau a'i cynlluniau gwaith. Nid yw barnau arolygu'n cael eu llunio ar sail data perfformiad yn unig cyn wythnos yr arolygiad, nac o ganlyniad i gategori'r ysgol. Nid oes angen i ysgolion ysgrifennu adroddiad hunan arfarnu newydd sbon ar gyfer arolygiad, na defnyddio hyperddolenni ynddo i'w polisïau a'i dogfennau eraill. Does dim angen i agwedd ar ddarpariaeth ysgol fod yn unigryw i gyflawni barn rhagorol. Does dim angen i ysgolion greu cyfleoedd i ddisgyblion i ddangos eu medrau TGEch, rhifedd, llythrennedd a Chymraeg ym mhob gwers. Nid yw arolygwyr yn cadw eu canfyddiadau i'w hunain. Byddant yn ei rhannu gyda uwcharweinwyr a'r enwebau cyn diwedd yr arolygiad.